Modlitwa o uwolnienie od lęku. Drogi Ojcze Niebieski, przychodzę do Ciebie jako dziecko. Proszę Cię, abyś wziął mnie w swoją opiekę i napełnił mnie prawdziwą bojaźnią Bożą, dziecka Bożego, które nie czuje strachu przed Ojcem, ale lęka się urazić Jego miłość. Wyznaję, że bałem się Ciebie z powodu braku zaufania i niewiary. Nie zawsze żyłem wiarą w Ciebie i często polegałem na moich własnych siłach i ziemskich środkach, ziemskich zabezpieczeniach. Dziękuję Ci, że mi przebaczasz to przez Chrystusa. Postanawiam pielęgnować w sercu prawdę, wiarę w prawdę, że Ty nie dajesz mi ducha bojaźni, ale mocy, miłości i wdzięczności. Dlatego wyrzekam się wszelkiego ducha lęku. Proszę Cię, byś mi objawił wszystkie lęki, które mnie opanowują. Ukaż mi, jak bardzo stałem się lękliwy i w jakie kłamstwa diabelskie uwierzyłem. Pragnę żyć mocnym, odpowiedzialnym życiem w mocy Ducha Świętego. Ukaż mi, jak te różne lęki mi w tym przeszkadzają, abym mógł się ich wyrzec. Pozwól, pomóż mi je wszystkie wyznać, wyrzec się ich i pokonać w sobie wszelki lęk przez wiarę w Ciebie, w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeżeli chcesz usłyszeć więcej modlitw, subskrybuj kanał Zjednoczeni w Modlitwie, daj łapkę w górę, a w komentarzu wpisz intencje, w jakich chciałbyś się pomodlić.